Caminante no hay camino, se hace camino al andar, y al volver se ve la bonita Albania montañosa en esta riviera albanesa, donde venimos de ver el Blue Eyes. La verdad es que una mágica naturaleza que nos dan esas aguas turquesas, azules y cristalinas. Con un paseo donde el deporte es vida. Y si parpadeas te lo pierdes. Bye, Juanet, TikToker.